Coucou le monde, j'espère que vous allez bien. C'est Mona Walda Kaneza ou Mokenzi. Welcome back muri Chit-Chat. So, hani kuri Kazoar TV, subscribe, like and comment. Hanyuma mu sharing, j'espère que ikiganiro cy'uno musikiza kubaryohera, muzogisangiza abantu benshi kuko kiba kiri mwa. Le sujet y'uno musi narinze ndabicisha amajambo ni gukunda utagukunda. Je pense que c'est assez clair. So narinze kubicisha amajambo, kumva ndakasubiramwo Anyway, narinze ndabicisha amajambo encore une fois. Tuwereke umutumire wacu hanyuma yipresente et comme ça on attaque avec le sujet du jour. Guys, karibu cyane muri Kazoar Company yabazaniye Kazoar Makeup, tafise service za manicure, pedicure hamwe na makeup ku bantu bafise imanza, amadotes, amamariage. Karibu cyane, dukorera mu nyubako iri ngaha kuri Avenue du Marché, anye building yitwa Central Building Matazira kwa Kabga numero 306F. Karibu cyane ku bantu badafite gushika ngaha amashobora kutwandikira, ashobora kubasanga muhira. Ego karibu cyane muryoherwe. Kazoar TV. Salut, ça va? Coucou, Mezeneza, c'est Belnice aka The Baddest. Sexy mom. Yeah, Chamindra Niji. Shagena, kwelikinizwa The Baddest. I'm the good and great woman and great mama. Yeah. En fait, tu vas dire salut, c'est Belnice, The Baddest. What? So finally mugabo bashaka tubona mu ndirimbo ntibari bashaka tubona muri okay. So Belnice ntiwavuze mbwa ico ukora mu buzima? Business woman, ndi mu CEO w'ibintu byinshi cyane mugiye kubona overture yabyo. Bimwe turabizi, night fashion igiye kugaruka kandi Let's night fashion luxury. Turi magaze izo bimeze neza cyane, soon as possible turayugura. Nabyo bya Polridge, ubwiza Polridge murabuzi, soon as possible nabwo nyene isigaye nabyo ndi mu artiste musicienne. Nkabandi umuntu ashitura abantu nyene iyo bagoswe. Nako nakazi ukora? Nako nakazi ukora none? Vibe queen, je vibe queen nakazi nkora. Kwera barabandi hakugira nje mu mariage kwa vaye. Byakweli? Yeah, uzozi wanje ku vibingisha abantu. Cause yes, I got a deal. Okay, so Belnice, kugira dutangure notre sujet du jour. Nashaka ndakubaza ikibazo comme ça on commence bigize. So Belle, uramaze gukunda wewe umuntu atagukunda? Exactly, yes. Tugirigene byagenze gamen. Okay, donc uwo muntu finally ego mu nyuma yaje kubimenya ariko avant ntiyigeze abimenya, sinashaka ko abimenya. Naravyigumizamo, yari wa wundi yari mu crush, ari private, ari secret. Ni amour secret. Yari umuntu muhura kenshi cyangwa yari umuntu ubonera kure cyangwa muzinanye cyangwa yari umuntu mutazinanye du tout? Yari umuntu twahura gake. Yeah. Twabukaga umuja kuri udufoto kuri Instagram peut-être. Yeah, that one of course. Okay. Liking. Hama abimenye mu nyuma caraciyemwo nasanze ari amoureux nawe ahubwo. De toi. Avant mukundana. Ah non, on ne parle pas de ça. Oh yeah, nasanze ari amoureux nawe.
ariko nagiye kubimenya trop tard kubera waragiye mu bindi utakiri naragiye mu bindi ya okay iyo ni side imwe yo gukunda umuntu atawukunda uri muri babakoga like je mbona umengo umuntu yugurutse actually je ne savais pas ko ukunze umuntu adashaka kubimubwira cyangwa kubimwereka nabona umengo ari muri babantu mengo ubwiye hari abatipe sheri ubabwira donc ubaho ukuntu kubabwira ati franchement il y a quelque chose qui cloche dans le cœur utumengo hewe ni aba ikindi kintu donc acha gufata ukundi kuntu hari umuntu rega urashobora kuraba n'umuntu bibwira hari n'ikindi gihe usanga umutima uguye ahandi hantu utari kugwa ubwenge ugaca bavuga ati wa mutima we genda gahoro please genda gahoro hari ahantu sahi wawe so ariko birabaho biramaze no kumbaho uretse ivyo biramaze no kumbaho uvuze ngo ndugurutse ngo sinureka kubwira umuntu ndamaze kureka kubwira umuntu ko je ndamukunda hanyuma navyigeze amenya ntavyigeze amenya kandi ntavyo azopfa amenye ko byaramvuye ubu nukibugura kameme ndashaka kumubwira ati kera je nageze kuba ndagufitiye amasantima ego duhuye no bimubwira ati mbe urabizi ko kera nara ndakwiyumvira agahembe donc voilà ariko rero kubera nkunda kublaga cyane benshi nima mbere wowe ntushaka kuvuga ikintu tukaguma turi seriye none anyway okay personally nanje je ne me vois pas aller dire à quelqu'un ngo tu m'intéresses ndafise gusaba crush c'est parce que naho biraba mu buzima au fait tout ce que je peux faire no kukureka amasinyo peut-être exactement je nashaka ngaza na comment utuntu twawe kandi kugira ubone mona uri umutipe akaguma ariko akomata ibintu byawe parce que je n'umuntu non n'umuntu vraiment ndihagarara ko urinzi ubibona c'est que je te fais des appels de phare seulement il y a des gars soit ils sont bêtes je pense pas qu'ils sont même bêtes parce que des fois ils font exprès peut-être parce qu'ils sont pas intéressés par toi non hari nke batari intéressés il faut que twiyakira naho ba witangura imwiza wiyumva ngura imwiza ukiyakira ko tu ne peux pas être le genre de tout le monde des fois le gars n'est pas intéressé deux fois il est amoureux d'une autre fille it's not that deep ukunda akunda uyu urumva we nawe ugomba abana baje kwimena ku bantu anyway so iyo ni type imwe yo gukunda umuntu atawukunda jewe gukunda umuntu atagukunda icyo nashaka ko duhagarara ko cyane si icyo ca umuntu ukunda utabwira amasentiment yawe kubera usa ubwoba etc nashaka ko tuvuga kuri gukunda utawukunda ça veut dire le gars t'a dragué ou la fille yarakoretse ko ukunda vous êtes muri relation mais au fond le gars ne t'aime pas parce que ça fait encore plus mal umuntu yagusanze uri witekerereje tu n'as rien demandé arakwiruka inyuma arakuza amahoro urateba uremera kuja muri relation pour qu'il aille te maltraiter il ne t'aime pas tu es consciente qu'il ne t'aime pas et tu te dis désolé ou amoiki nitekerereje wache kundonderera iki et le truc c'est que au fond hariyo love bombing abara yarakugiriye avant relation gitangura tellement que mu mutwe wawe tu n'arrives pas kwibagira bijya vyiza yagize nivyo ugumubona maybe azoswa kumera kwa kundi no ntagukunda maybe he just wanted sex or maybe yarakunda ukuntu ukundana hariyo abatipe bakunda murakundana mugana gukunda akunda ingene mukunda il se nourrit de ton amour hanyuma arakunda ingene mutreta mugabo ntagukunda hageze abonye undi mukobwa agize iki ashaka no gukunda uyundi mugabo uyundi amufata nabi so agaca avuga ati wewe neza wogumana ko ndakunda ingene umfata ukuntu nkunda yitwetu so je niyo type of love nashaka kugira like wewe biramaze gushikira ugakundana n'umuntu tutomba muhoza kandi muri couple kandi niwe yakudraze hanyuma tu réalises que au fond il ne t'aime pas parce que niyo gutreta gutya gukunda oui biramaze kushikira ça m'arrivait tout le temps avant que au moins quelqu'un c'est évidemment biri trop dur mengo bingana n'inzu turimo kandi kibabaje ntushobora no kubivamwo ntushobora kuba ubivamo parce que mu mutwe waguma wibwira no you can't tell me ko uyu muntu atankunda nta sens bigira parce que moi
moi personnellement ndasoma exemple menshi je bimaze kumbako ndamaze gukundana n'umuntu ugasanga carrément arakwihakana mu bantu. Can you imagine? So you can tell me someone loves you and arakwihakana mu bro, bantu. yeah, I know. Abantu bose bakumaza none mona gute yo muna n'umugenzi wanje. Exactly, cyane wowe urabizi ko umugezi. mukundana Yeah. mana murara kuri telefone Mana. nawe byo gusinzira muratereka telefone ngaho. Of course, umunsi I love akakubona you, I yumva. love you. Yeah. Wa. Yeah. Le gars, il a Ariko tellement- twashyize ahandi, no, it's my bestie. You know. Kandi niwe ankurikira, niwe ndondera. Urabizi ukuntu kankunda. Uko nyine. Hewe kade gakuga karankunda, karandondeye. Mpaka karaza muri wanje. And then the thing was that Désolé bro, twomenya muri wanyu gute mutatweretse. and then exactly. And then what happened to me? Je nuko carrément umuntu arakwihakana et muhebanye. C'est là où il commence à dire que c'est ton ex. Donc tu as dit à tout le monde. That's why nkunda kuvuga. Listen, that's why nkunda kuvuga nta mu ex mfise. Oui. Nta mu ex mfise, abo twagendanye bose bon twaragendanye nkuko None na nakuze. papa w'umwana wawe muhebanye ucuvuga ngo sumu ex wawe. Oya ujya acaba papa w'umwana wanje. Mugaguma ari mu ex wawe Ariko ko nta mu byaciye. ex nzoba mfise bisigura ko tuba duhuriye kuri uwo mwana. Bisigura yuko tuba Okay, duhuriye none kuri yaguteye inda ngo woo kiragufata mu ruhanga. Of course, peut-être twara nk'abantu Mwakundanye. bakuze, urumva nk'abantu bakuze haba umwana caraza, ariko ibintu by'ubu ex nta mu ex Ben Nice afise. Umuntu wese yiyumva yuko ari ex wa Ben Nice bikure mu mutwe, nta mu ex ngira neda. Mfise abagenzi twagendanye. Okay, na mu ex ufise. Oya, je naba ex. Jewe sinvuga gutyo je narakunze mu buzima. Ego twarakunze Narakunze, mona, ariko nta mu barambesha ko bankunda aussi. Ex basi barazi icyo Ne- kiva muri kiva mu none wonagira nugira ukidusigurira. ahubwo ndakubarije ex kiva muri Jobuze ngo aretse ko icari ico narenze ngo nibugira uvuga ico isigura. mfasha nawe ex none nacu Tubandanya na suje yacu ndagusaba. So umutipe rero mugahebana agashaka kuvuga ko ari mu ex wawe. Aje kuvuga ko ari mu ex wawe wowe uramuhevye parce que peut-être wabonye que ariko arakubesha man ntagukunda. Et là carrément il va dire aux gens kubera ngira nta supporta que wowe waramuhevye wewe bamutwenge. Donc ujya muntu wigira yaciye naguheba kandi twa tubizi en fait les gens sont conscients que tukundana. ati ahubwo ujya mukobwa yarananiye yari Ubu rero yarananiye, agacagenda aravuga ngo no ufite ni waguma ndondera. exactement ibyo rero ndavuga Zabindi nyene. yeah Donc birababaje vraiment gukunda utagukunda. mais nkiyumvira Okay, pourquoi il why vient non, non. why aguma muri kapo why niba Non, non, yumva non, toi, yuko tu penses- ça ne va pas. Toi tu penses que les raisons zitandukanye zituma umuhungu aja muri relation n'umukobwa adakunda nizihe? Ko ntabwo ukunda c'est pas de l'amour. Premièrement, il faut que abakobwa tumenya ikintu kimwe canke abadamu tumenya ikintu kimwe. Nta mugabo azodukundira cambere nakibonye kuri statut yawe. Nta mugabo cambere azodukundira ngo kwara wamuvyariye habe na gato. Nta mugabo azokundira ngo kwera uteka neza ngo azoguma iruhande. Nta mugabo azokundira ngo kwera hariya in bed umuhindura just crazy. Oyaha wangu nibishoboka. None badukunda kubera Je pense que buri mugabo wari we wese afise uko ameze, afise n'ingeso ziwe, afise comportement ziwe. Buri muntu wari wese afise ingeso yiwe. Donc niba uwo mugabo wawe akora ivyo, izo n'ingeso ziwiwe, kandi umuntu ntashobora guhindura uwundi si utabona yuko ari ingeso z'umugabo wifuza mu buzima bw'iwawe. Kid bro, run. mais uraninga uja hehe parce que des fois on est prisonnière de ce qu'il nous a montré avant. Et hari n'abatipe rero baba manipulateur murakundana akakumvisha ko atawundi muntu yo gushaka
like Uwo rero bariko arakuburinga arakubuza marque de confiance kuri wewe kubwira akumvisha ati ufise ibakwe nibakwe wagiriwe kubona je naragutoye no pas du tout ahubwo nibakwe nawe yagiriwe kuba alikupata mama non mais ivyo ravyumvisha gute umuntu asanzwe afise peut-être amatrauma n'ama insécurité peut-être asanzwe abona umenga yitruva umenga si mwiza cane akavuga ati ugasanga ntadragwa cyane peut-être parce que ça arrive hama kutadragwa cyane agace yibaza ati niko ntari mwiza tu vois akibwira ati umuntu yarinza nandraga ko yanankunze reka ngo menga akemera kubaho ababaye disrespect après disrespect umuntu akakuzanira ko abakobwa aretse kuba kuzanira ko naho hakabaho nama abuse ari verbal canke physique umuntu muga akaguma ngaho parce que kenshi turakunda kubita ku bagabo muga je nibaza ko c'est aussi la faute des femmes parce que un gars peut choisir de mal te traiter ça c'est une chose mais toi tu choisis aussi d'être maltraité oui ou tu choisis kwemera iyo maltraitance parce que tu es là yaramaze gukorera ikintu kimwe tu es resté amaze gukorera cha kabiri tu es resté amaze gukorera cha gatatu tu es resté donc à quel moment il se dit que il n'a pas le droit ou bien canke je atazokora ikindi kugira uswe mu babarire kandi agaruke arabizi yuko boroshe donc ababizi yuko aroroshe nubwo no mukorera ka kandi ndagaruka kandi mvuge pardon araza kungira pardon donc rero aho novuga rero ko ari kibazo c'abamoma kuri twebwe ku ruhande rwacu mona umuhungu aragukorera ikintu ca mbere ca kabiri ca gatatu ca kane ca gatanu ariko arabona uguma umubabarira mona nta decision ufata premièrement akwita ikintu atacumaze donc ntacumaze urazi umuntu aja uva mu bagenzi biyo b'abahungu bicaye beko aravuga nawe urasarisha amana ngo ujya nta kimwe ashobora kongihira ngo ntashobora kuja les gars font ça yes alors n'undi ashaka kubwira ati ujyanye atamfise ntazoca en fait ntacazomara ntacazovamwo mugabo mbere naho kintu nshaka gutahura n'ikimwe wowe kuvuga ngo aragukoreye ikosa rimwe kabiri gatatu urahagumye right abatipe bamakora amakosa mugabe turuke kuvuga abatipe n'abakobwa hari abakobwa badakunda abahungu bakundana nabo kora amahera nabo barabatesta vraiment barabakorera isanga vraiment jido hamwe umuntu nawe avuga ati sa ego jewe umugabo w'ubuhanza baramubeshera en fait ni jewe umugabo w'ubuhanza ibintu nabinkoreye so abo bantu hari igihe niyumvira vu ko amakosa bazokwama bayadukorera peut-être comment est-ce qu'on est censé faire si à chaque fois que badukoreye ikosa on doit partir comment on est censé deviner ko uyu muntu atazodukorera kosa kuko rimwe turashobora kubidevina tuzokama tuje muri relation batugirire nabi ce tugenda tuje mu yindi tugenda tusatwa kunaye n'isi yose nico gituma ari ikintu kimwe bakunda kumbaza ngo none ngo nk'imyaka 8 ngo waruri kumwe ngo na Satbi ngo mbega ngo byari kumwe kwanza no comment Devuze waruri kumwe peut-être ko ngaho bumvise hanyuma niwe muhebanye ryari mbona ashaka kucokozera tubandanye sishaka kucokozera naje ndiko naho sitira ikiganiro ngiyo myaka yose ngo ari kumwe ngo n'umustar meze gutyo you know guys kwihangana niko kubaka surely je narabanye nawe imyaka 4 avant yuko mvyara abantu bose barabizi narabanye nawe imyaka 4 avant yuko mvyara jewe nagiye gutwarinda nibana aba mu Kinindo mbakinana na 3 no naba mu Kinindo ahubwo we abakinana na 3 aho niho nagiye gutwara imbanyi ndibungenga en fait alala sigazi kirundi cinshi sa ndibungenga ndakizi nakuze hama me muri iyo myaka 4 naramenye kwihangana ni giki surely kubana n'umustar franchement kubana n'umugabo wese je pense ko bigoye biragoye surtout ari umugabo rero w'umustar hari abastari batavurugana nkasatbi abo vuga kubana na satbi parce que hari abastari batavurugana
cyane ni kuko hari abagabo batari abasitari bavurugana umenga nibo babikora tellement que rero nk'umustar nk'ujyanye ukacubana nawe ni ishuri nize ni ishuri nize namavuga nti nubwo hazoza igikorotse kivaye nubwo hazoba ari kialien kivuye hejuru c'est vaccin c'est vaccin vraiment irumva ya yindi byami en fait byose biva ngaha kuri twebwe abakobwa niba ubona yuko kwihangana bigeze ahantu rega nitwo uca twiyica kandi en plus nawe ikindi kintu nashaka kuvuga hari abamome usanga ntituragera mu mago y'abantu ego atwita umugore wiwe hari ubunye niko abajene twe tumeze avuga ujye n'umugabo wanje kandi ata alliance yiwe nambaye uyunye chance c'est mon homme ton homme quoi ton homme afise abantu benshi bazungurutse hariya hirya none wewe ko banzurinde ndacavuga kuri ico kintu ninja gato abamome dukunda cyane gose kumva nkaca ndengana hano ngo wabonye madame Sati kandi urabikunda kandi rero uraryoherwa nindira gato apana madame Sati umunsi umwe bacha bivuga ndi kumwe n'umutonte wanje ngo madame Sati karibu donc aho narabuzi yonja n'umutonte atabino atabimenyereye ibintu nk'ivyo narabuzi yonje nyaravuga ati none baduhaye inkwano ryari baciye he mwidisha muryango baby daddy wawe ego ni baby daddy ariko madame runaka is not that deep ivyo kuko je mbona biranaturyohera. Okay basi biriko bivuga umuntu atari umwana mubi agukunda, yes ça va ariko abantu bose ubu ahantu hose nciye ni madame Satbi, ariko eswe ni naba madame Satbi bwite, eswe nzoba fier kweli oya kwera nanje ndavyitwa kwera kuva kera ndasavye muvuga indi zina basi ndisabiye ngaha kuri vraiment none ubunye uzomuba canke vyaraheze akuba bon ivyo navyo nzi parce que jega yeme nibwire muri abantu bakunda gukundana bahebana bakundana basubirana antukano banaragendanye na benshi sinuma nari kumwe nawe imyaka yose vraiment 8 ans no shatse kuvuga nti muri abantu bagira ama on na ama off menshi oya okay kandi munafashe decision mufashe decision warafashe vyaraheze rero igenda bigukuramwo je petire viandine nakira kimunguramwo. Okay basi we ko mva ari umukundanye imyaka 8 ya ariko narakubaze meme na avant bien sûr meme avant none basi Satbi yaragukunda canke nawe wamukunda atagukunda apuna taka magdenade apa vive vuga oya bon canke niwe basi ko twahujwe n'umuziki hama turakundana hama ikintu cyose kigira intango n'iherezo, ariko sindavuga yuko iherezo ryabaye kandi ndavuga ko na ibintu byinshi ndavuga en fait muragira murahebana mugasubira parce que uvuze ngo iherezo ni ryabaye it means que ariko iherezo rishobora kuba ryarabaye naryo nyene uri kurigarura kugira nuge no iherezo sadbara gutikura uri kuravuga ibintu no ndaraba na meme na kamera peut-être ko iherezo rega navyo nyene vyohaba ya navyo nyene vyohaba n'ababanye baravana, ariko sinifuza je kuzokuba ku rugo ngo nambare alliance y'umuntu ngo niteze ko nzogira divorce. Vomye basi ko ndabimenya hakiri kare nkumenya kare nkiruka hakiri kare hako ngenda kubibonera mu nzu ifo ko ndabibona ikintu cyose nkavuga ne uyu muntu afise ibi n'ibi nzovyihanganira uno nico ciza aho mfite cyahabaye rero bitashobotse kubandanya nta kundi. So tugarutse kuvyo tuko turavuga it means que kwihangana donc abantu bihangane mbwa muri ko kwihangana niko umuntu aca kugendera akagaca guma bandanya agira amafuti. No hariho kwihangana rero no kurenza kuko hariho kwihangana umuhungu akaguhagararako donc agaciro umuntu ni wakiha. Uyu munsi yego ndashaka kwihanganira ibintu mu boyfriend wanje ashaka kunkorera ego arabikoze rimwe ndamubwiye ibi bintu ntavyo nkunda kabiri ibi bintu ntavyo nkunda ubwa gatatu simvuga bon c'est mon genre ni comédie ndakoresha silence cyane ubwa gatatu simvuga nkurabishijisho ryanje ryonyene. So ariko rero iyo birenze ngaho haba harimo akagaye ucuraba est-ce que mbega
umuhungu agukunda vy'ukuri eske aba yifuza yuko uguma ubabara aba yifuza ko uguma usubiramo kandi ati birambabaza biragira iki canke abashaka kuvuga ati okay iki kintu ko atakikunda acha nikiache Kandi sinshaka, kubera ko acha ashaka nikiache ko tu babara. sitaki yani aumie sitaki sinshaka ko ababara reka ndakireke kubera iki why kandi rero twebwe abakobwa umuhungu apfa kukubwira gute watashe urihe mana yanje je suis à la maison maintenant kandi turakurikiza umviriza cyane give me picture selfie pa chumuha wewe ubimugirira wewe kwani ndamubwira umviriza umbwine nje ndakubwira nti umviriza ma localisation en direct urakaze be oya ikibazo nuko rero ata muntu n'umwe ndabigirira donc bose bamambwira ngo wowe umengura umubadesi ngo sinzi igituma ngo nugira ubujaluzi oya wangu ndafuha ariko hariho gufuha no kumenya kubikontrola ndafuha no jewe je pense que kenshi hajya twita mu bintu tuba tubona c'est juste que hari igihe dukunda umuntu tukamushaka tellement que on décide de fermer. Non. Au début, akitudraga, on décide de fermer les yeux sur beaucoup de choses. Bitwereka ama red flags turayabona kenshi. yeah Sometimes urabibona circonstance umutipe yakudrazemo. Ukazibona ko ari circonstance ziri lushe. kandi ukabona ko atari ibintu byawe byo kubamwo Akava ari bijamba avuga, amajamba akayavuga. ukumva ko Ukabibona ati kuri pe ukumva ko ari ibintu biri umenga ni transaction murimwo ukumva ko mapenzi mugabo rero uri kuravyumva ko atari mapenzi hakaba hari utundi tuntu kuri we ukunda cyane mugabo ukagerageza kuforsa kwiyatasha kuri to tuntu ukunda ko ari iwawe kubera uvuga ati abigenda bikunda ugacumbiriza ku bindi bintu byose udakunda kuri we ariko ivyo nyene udakunda nivyo bizovamwo kuko bizoduga ko nimba atagukunda si c'est pour le sexe par exemple le sexe azoyihaga afise uwundi peut-être ashobora kumugirira ibindi biryoshye cyane sone même pas ngo afise uyundi arashobora no kuba atamufise uyundi c'est juste que s'il est venu que pour ça ça veut dire voilà s'il n'est venu que pour ça peut-être que muri wewe nta kindi kintu muri wewe kimuryohera exactement nta discussion ntimuyaga ntimufise amasantere dentare amwe ntimuyaga ngo mutwenge iyo musohotse hamari utuntu turi bizarre amajalousie muvayo mushwanya en fait even spending time with you biramuruhisha kubera muri très incompatible vraiment mugabo mu gitanda akaba ari sawa gutangura kuvuga acavuga ngo uri kuvuga amajambo menshi hari umuntu deja murakundana n'ukuri ntaca ataguha ntaca akubwira uba every time utanze opinion yawe avuga ngo urakunda kuvuga ibirofu deja ako kantu wewe ngo baba ngo kubera kuvuga amajambo menshi ngo hora ngo iyo tuba turavuga ngo ibaze ukabona umengo oya kubera ngirira bijya bindi byose cyane nagenda mugurana oya ariko jewe bisaba shoferi bantwara ahantu hose arungika ukibagira yuko ako kantu nyene umusa guhaze uramwagasa deje kuravuga tu l'agaces le jour aguhaze iyo agace ni agasma izoba fois 10 ati ho rero na vya bindi yiyumvire ko atezo kurunga kwa mushofera gutora cyangwa tezo gura bambe dufate umuntu baha ibintu byinshi akugurira petete cya gitoro agwamera asaza kanuko suzosaba azokumva ngo urukura mwagasa et pourtant kare ivyo usaba ntivyari bimugora yari yanka gusa ko no hariho n'undi muntu ashaka kuguha ikintu ego iyo mwanya yakweretse ko abiguhaye kubera tu es son bébé ariko mundi mwanya nimwashwana ico kintu azokivugiraho urabizi yuko ari jewe ndaguhibi urabizi yuko ari wa musi naguhaye igitoro ariko mwe ntimushima abakobwa ntimushima bon abahungu nabo nyene ntimushima reka tureke guhagarara ku bakobwa gusa cyangwa ku bahungu gusa turi ahantu hose ntimwibaze ko turavugira abakobwa gusa n'abahungu nabo nyene hari ababibayemo ariko surtout kubera turi abakobwa reka tuvuge ivyo tuzi yego cyangwa kugira chantage mane yanje charge n'indege kugira chantage émotionnel ça veut dire nimba ivyo bintu byose yahora biguha ça veut dire que il va faire en sorte que upapa kudakora ikosa na rimwe kubera utinya ko kwima bijya bintu so il fait quoi exactement il te montre que à chaque fois mupfuye ikintu ama devoir yarasanzwe akora envers toi ashobora kuyareka ahora acabireka comme ça tu as peur no
kumwenerva na gato donc ukagwatinya no kumubura ko ushobora kuvuga ati ndashobora gucupira kubera arakoresha kumeruko chantage exactement mugabo ça ce n'est pas l'amour. Je quelqu'un pense qui t'aime même pour te donner il ne te donne pas naguha ngo kugira ngo ube ngo dépende de lui uri mu escort wiwe uri mu escort wiwe oya naguha kugira udépende de lui aguha kubera iyo aguha yuko chubwa thank you baby arakunda uko kunuvuga thank you you know like tu vois ni uronse ikintu mugabo ijya reaction wagize wewe iramuzuza that's love like he gives you because he loves you. Il veut te faire plaisir. Il ne te donne pas pour que tu sois dépendante de lui. Hanyuma ngwachata kugira comme chantage kuri ivyo bintu. So that's not love. No. That's not love. Kandi hari n'amakaye andi menshi cyane par rapport à ça. Les gars bari bafise aba mome cyangwa abagore like mukundanye ashaka guhindura ibintu byose kuri wewe like de la tête aux pieds gushika naho aja muri nta bagore murabona bagira mariage bakata imishatsi bakagira imishatsi naturelle Pentecôte yego mugabo wanje yambare gatakunda imishatsi ugasanga yamuhinduye de la tête aux pieds nta vernis même na ka manicure basikajya kamazi basikajya ça veut dire toi ce que tu aimes ne compte plus. Ça veut dire, ok, je peux comprendre, nimba urusoka cyane ashaka kubuza kugabanya. Tu sais venir me dire que tu m'as aimé et tout ce que tu as trouvé sur moi ou qu'on a aimé. Tu n'aimes pas ça. Dis-moi comment tu m'as aimé, comment je t'ai plu. Nimba maquillage, elle va daswa ku maquillage, ama bijou na sur kwambara. Mais pourquoi tu m'as aimé? Mais pourquoi tu m'as aimé? Comment je t'ai plu? Je ne comprends pas. Hanyuma agacha kubwira ati oya je shaka umugore wanje ameze guce abagore bameze guce baruzuye deja first of all kubera iki none utagiye kubashaka kubera ko utagiye kubatsanga aho bari kubera iki wewe waje iwanje byagenze gute kuba mbona na makeup imeze gutya ugacumbwira ati ibintu ndabikunda kandi wankunze mfise makeup so nuvuga ko that's not love ndahababwire nuko yafashe obvious ukuntu yagusanze umeze harimo ibintu byinshi bikuzuza biboosta confiance en soi yawe par exemple ça veut dire nimba wewe Bernice kwambara amabiju gutera inzara zireha gutyo niho umva umenga usa neza so biraboosta confiance yawe muri wewe mu buzima busanzwe ku kazi uri mu bantu urumva umenga urasa neza ukagira bahita gute confidence wowe agacafata ivyo bintu byose byari bituma wumva umenga uri bien dans ton corps arabikujije tu ne vas plus être bien tu ne vas plus être bien hari nige ushobora no kurana n'abagenzi bawe ukacuvuga ati kubera iki jewe tu ne peux plus être bien déjà de 1 et de là tu vas me dire que lui il trouve le bonheur en toi qui n'est plus heureuse parce que iyo uravye mu kiyo tu ne ressembles plus à rien ni wikunda et il est heureux avec ça non nico gituma nkunda kuvuga nti ntituzobaha amahoro twe tudafise ntituzobaha umunezero tutagira ntituzobaha n'urukundo tudafise donc twebwe abakobwa ni naco gituma Imana itaturemye nk'abahungu twavuye mu rubavu siko bavuga mu bamizirima barabivuga mu bakizwa mu bakatolika hano hose twavuye mu rubavu so d'après tout cela je pense yuko mukwiye kwanza kutumenya yuko twebwe kwanza turi amashugwe yo kuvomera tuvomere hama twami ivyamwa utavomereye ikintu n'icama sivyo rawangu reka ndabaronderera akantu na postinze ryari kana postinze ryari mana kari hehe where is it kuvuga ngo nukinyitaho nukigira iki no ndaba neza uyu mukobwa kubera ko atakinyitaho uyu mukobwa kubera ko atankunda nubwo ndamukorera ivyo byose kubera ko atankunda kubera ko imeze gutya yakwa peut-être ko biva kuri mwebwe abahungu murabe neza ukuntu mufata abamome banyu murabe neza ko batari cyo gituma batari ko barahindura ingeso
ugasanga umukobwa ntakikwitaho Ndagaronse. kubera iki nawe ntumwitaho nta mwanya umuha hari ahantu bavuga ngo les hommes s'installent là où ils trouvent la paix et les femmes apportent la paix où elles sont bien traitées. merci Ça veut C'est dire ça, en que fait. tu vas jamais dire que tu traites bien ta femme quoi ta chaboura alors qu'elle elle ne se reconnaît même plus dans le miroir. Merci. Tu peux pas ton bonheur ne peut pas venir de son malheur. Oui. So, je ne pense ça aussi c'est pas de l'amour. Ça c'est de la ni manipulation. Non. ni kuba selfish ku ruhande rwiwe C'est même pas selfish. The man does not love you. The man just had a picture in his mind. Era ndakubwira. That's true. Umviriza, no. Reka ndakubwire. The man had a picture in his mind of the woman ashaka. Peut-être n'umuntu ari jaloux cyane. Yeah. Ashaka ko baraho umugore wiwe. peut-être kujya yagukunze Kandi ivyo ntitubimwankiye. Kandi ivyo ntitubimwankiye vraiment. Chacun son truc. ego Mugabo rero akavuga ati jewe personnellement iyo ni kubera jalousie mfise sishaka umugore wanje yimakiya atunga umushatsi yagira inzara exemple no attends ngemeze c'est ndabitahura arashaka kuvuga ati ntavyo ashaka mugabo akavuga ati je naho rero nshaka ivyo bintu ko batamura bakora ndi jaloux there is something ikindi gihari je ne suis pas attiré par ce genre de femme. Rindira arabizi ko atari attiré par uyu mukobwa adafite imishatsi atimaki atagira iki. So ce qu'il va faire, obviously il ne va pas vouloir être avec une fille qui ne l'a jamais attiré. Il va voir Belle Nice, c'est Belle Nice qui l'attire. Comme ça c'est ça son genre de femme. Une femme avec ibisuko bigira ngaha iki. yeah Mugabo ashitse imbere ya Belle Nice arakunda Belle Nice sasa. Mugabo arapfuha cyane wose. So il va essayer de faire quoi? Ivyo yakunze abihindura no abikure ko vyose kugira ntibamushake Belle Nice kujya yamushatse. Mais pourquoi rero adashaka kuja kurondera ubusanzwe ameze gutyo? Et pourtant nimba ari uwo mugore ushaka wari gushaka kuja kurondera abo mugabo tu n'es pas attiré par elle au fait. Tu veux ou quoi attira? exactement Parce que ujya wundi ni waja nta effort yo kumudira guzogira kubera c'est si vyawe nari attiré nakwatira Yeah. mais tu veux kugenda ku muntu washimye none kubera ko ivyo kumushima kubera gufuha ateza guhindura ugacimvira none ariko rero kacu usanga nivyo bintu bigabanije urukundo mu mago y'abantu urukundo mu makapo y'abantu ngo umukobwa wanje wasigaye asa nabi ngo asigaye ngo yifata fo no nasigaye yifata fo mufate fo imbere yo gukunda iciwe c'abandi kunda iciwawe kwanza kitunze tureke no kuvuga kipatie nani shape nzuri abandi bavuga hera abashaka umukobwa wa nako ukuntu ameze neza tureke no kuvuga mu mago kuko ntango turimo mugabo muri couple en general biriyo mugabo ni hari ibintu byinshi ce n'est pas l'amour abantu batraumatiza abagore babo apana abagore tureke abagore ko meme n'abakopine aba boyfriend umuntu ari traumatize gushika naho je narakundanye n'umuntu by the way iyo mvuze nakundanye n'umuntu murashaka usanga asubiramwo ari umuntu umwe yagize ibintu vyinshi mugabo sibovuga ngo wa undi navuga ngo yigeze ugira iki urumva ngo wandi yigeze uvuga ngo yagize iki ntibisigura ngo ashaka kuva mvuze narakundanye n'umuntu ntibisigura ko ari umuntu ko ashaka kuva ari umuntu atandukanye umuntu umwe yakoze amahano narakundanye n'umuntu j'étais très jeune et la personne me manipulait tellement parce qu'elle era nsumba et nari naïve je sais pas nabona umengo nuyo nyene nta wundi nuyo nyene ubuzima ya et là dans ma tête ce qui se passait c'est que la personne yari yarankuye mu mutima gushika naho yari yaranja yarakunda kumpeba for no reason nimba yabashaka kugira amarede simane ko araja kugira ibintu urumva kugira tuwe twahebanye sinimbe ndiko ndamuronde indira rero le gars ce qu'il faisait c'était quoi jewe anterefonye nari umwana wo muhira n'ukuri nta n'ibintu ça c'est vrai byavuga nivyo attends nari ngishiga muri université muri licence hewe telefone nkaba nayisize dufate umviriza telefone nkaba nayisize kuri charge par exemple nkaje muri toilette canke kabiri kuri charge bisanzwe nkaba ndi muri salle akabagiye muri phone pana akabagiye muri phone agatelefone akambura ndi muhira abashaho ni nka 18h ambuze appelle imwe ntiye telefone zibiri yansone yagira zibiri ahejeje kugira zibiri
ngaca ndayumva telefone ngaca nza nkasanga ya telefone ya 15 minutes. 15 minutes is not that much. Yeah, vous faites muri douche. Je rappelais, le gars m'avait bloqué. Yarambloka uko nyene ugira nyumvishe que jewe reka kunyitaba nkande. Traumatisme, c'est trauma yuko telefone isonye umutima wariruka ahantu hose iri kubera navuga ati yo arambuze. Mais ça ce n'est pas l'amour. Ikindi kintu ntituvuga ngo le gars me trompait tellement. Le gars il me trompait à un niveau que twahuye nasohotse je musi duhura gutya nuko nari nagiye gutembera c'était même un après-midi et tout. Mumbabarire kwanza kubona ndikunda twera cyane twari umuji wanje kandi ndagiye nari mutonya cyane umuza ngacagenda turahura duhuye deja namva nagiye gutembera yarambariye yuko nta na hamwe wemerewe gusohoka uje atari jewe ndagutwaye kandi Burundi naraja mu restaurant muntu we oya go cyane gose amasnap mugabo naja mu restaurant umva yatezo kuntwara Burundi yaca bikurikiza akavuga ati umukoga ntezo kumutwara umwana 2 fois la semaine muri restaurant ko rabizi ko atandi hantu nje yanyu umva je suis enfermé chez mes propres parents et je ne demande même pas la police si baba muza no kuva muhira the problem de hewe akambarira ntantu nahamuje mugabo tu sais pourquoi il ne voulait pas que je sorte c'est parce que sohotse atari wantwaye nayo gushobora kuja ahantu nkamusanga ari kumwe n'undi mukobwa parce qu'il était tout le temps avec des filles vous comprenez ça veut dire que il savait que si je sors un jour ou un autre uzobomana nawe ari kumwe n'undi mukobwa donc uzocumubona ati so kubera bujani nonyi wangu donc jene ngaca ndabiguma ngaca nguma muhira nkaguma muhira au point que ndimutwenge baje yarindire nimutwenge au point que yaradiraga abandi bakobwa akadiraga umukobwa umwe hari umukobwa araho yakundana n'abazungu gusa twari tuzinanye ntiyakunda abantu bare vraiment uyo mukobwa rero acaja kumudiraga bahuriye muri gym akadiraga Rafi akamuha amapoto jewe ugo rukuba kwawe babarira I don't do black nikundi aba white agaca mu block aje kumubloka le gars arafise numero 3 none menda cyane azibuka ntema afise numero yoroshe yarafise umenga ona mobe na econete umenga na limitere ntavyo nzi something like that le gars ahuri hose vraiment sinibazo waza kubiraba iyo mana n'umuntu wa non hari kera cyane je ne lui en veux même plus je m'en bats les couilles de lui mais umviriza ubunye gusa mbona niyumvira ati mbabazwa nuko ubunye ndavyiyumviriye nukubera mvuga umenga innocence yanje barayikinishije nkabwa ni c'est méchant why would you do that to a little girl urumva I was loving you ico gihe the thing rero was that hacaba ndibagiye nigeze ama numero le gars kora bamblotse kuri WhatsApp akaca ngo telefonesha indi numero la fille agaca yibloka bimwe vya bloquer ce correspondant genre ikacija muri senoir gushika na mu telefonesha ya gatatu la fille m'a contacté murumva igene ivyo bisarisha uramara ukaburana wishira donc yaguhamagaye wewe arambarira urashaka kubwira umugabo wawe akama mahoro wow kashambwira yakugira umuntu azambwira uko indi ashambwira yakugiziki agaca afata agaca kubita screenshot akanya kingene yamubloke urana ko musi yabanse muri WhatsApp vous avez bloqué ce contact aje kubloka agaca nyereka ingene amapere ashika nka 10 ya mutelefonyera ve nindi numero ngwinimero nayi blotse ngwinimero yindi sigwiwe ndayizize ku mutwe niwe ngaca ngenda basha yo mana mona warakapaju gaca ngenda kumubwira yo mbonzone oya hashir oya ngamara gastamubwira yo sorry sana ndamubwira aho rero sona tawuri nuko ramba ko iyo disrespect donc ndamara maye ngenda kumubwira abasha kwa nabona umengo basha cyibwakirana ubizi ibintu nace namubwira ngenda ndakabajushe ubizi ngenda namubwiye kwa nandi twamvanga cyane n'abantu benshi batandukanye navuga nti nkamubwira umukobwa wariwe araza gufindinga une histoire amera raconter yo ugira mbeshe so simvuga quelle fille kugira ntamenye wariwe agaca mbwira
gacambwira sheri none jewe ndabizi kumvanga umviriza Njuli mana ndasavye Ndabizi kumva. yo kandi vraiment umviriza kandi vraiment ndakubabariye naho takigongo wansabye umviriza Njuli rero je shaka basi kugira basubireke barira ikintu nakora kugira ndagikora bireke canke ikintu nkora nabi kugira kinyenyo ndagikore neza sheri umuntu wazi ibintu yaciye yacakubwira donc uwo utawiteze en fait oya nta kintu na kimwe yambwiye yaciye ansumvye amanyama nta n'amanyama nari mfise oya kandi wowe ufise ingorane imwe narakubujije kumviriza abantu bo hanze narakubujije kumviriza abantu bo hanze urazi rero ndakubwira ikintu jewe uranduhishije bihere niwe yaciye ampeba kandi yaje kumpeba ubwo rwari urukundo gabasha sur 2 semaines plus tard il est revenu yababizi ko cyane mwakira mugabo yavuga ati ubuhore kana gateye ubwoba umviza ubuhore kana gateye ubwoba bakabona ko nshaka gaheba ego kaca gatekereza nigasura kumbuza amahoro n'ivyo bintu mugabo yaba ari kugira nyereke je peux te quitter chut numa ntusubire nivyo wumva iryo kosa ryatumye ndaguheba ubwa mbere nturisiguye mugabo agashikaruka kubwira reka je ndagukunda shene nuko gusa utumva we ni wumva urangora ubuza kumviriza ibintu by'abantu kandi ubona abagabo bakeneye amahoro n'ibiki kugira turondere ubuzima mbe ibyo bintu n'ibiki gahewe oya twebwe nta mahoro twe dukeneye ngo bagabo ngo raba ngo umugabo ngo ategereza kugira ngo amahoro ngo na respect ngo nivyo bintu bagabo bakenera none okay respect urayihawe none iyo respect je nzoyiguha gute mu mwanya uri umugabo wibarabara no pas du tout ugenda kudraguye je nzokwifata nk'abandi nzokurespecta gute nzovugani n'abandi barakuzisha akantu kose ubunye mupfa n'umutipe aca kubwira ngo urazi akazi niriwemo ngo ivyo byose ngo turiga turasohoka bibaza ko amahera ava ngo bibaza ko amahera ava he urashaka kuva ku kazi muri stress wacha ntahera muri stress ibaze he uretse ukuntu bibabaza umuntu akubwiye gutyo none eske wowe wibaza inyuma ya success y'umugabo wari we wese mama avuga ko hama hari umugore soit abari umukopine wiwe soit abari umugore wo mu nzu soit abari umufiancé wari inyuma yiwe amuhayo ma ideas mama wawe inyuma y'umugabo wese mbere asha no kubatamuha amayide mugabo ahubwo ari hafi yiwe y'accompagnement yuko yutashe izo yide nizihe ubwo hari abagore babaruhisha abagabo bose babatera induru tureke kuguma tuvuga iby'abakobwa bavuga hari n'abandi bagore usanga umengo ntiwemeye ibyo umugabo akubwiye diku ariko rero biragoye kubyemera ego ariko basi kizire muha amahoro tuvyo tuzi anyway muha amahoro ikintu ushaka kubabwira gusa hari ibintu byinshi bitubako basha mu makouple je pense ko muri commentaire baza kubitubwira byinshi byo baraza hari ibintu byinshi bitubako mu makouple tu es conscient que on ne t'aime pas ouais run bivemwo run nabivuze kuva kare run hari ibyihanganirwa twese turi mu makouple hari ibintu mushwana n'umuntu mufana n'umuntu kihangana it's not that deep ukabona ko ari erere yamubayeko cyangwa ukabona ko wari wamushavuje nawe we nje tubaye kwishuye nabi things like that mugabo hari n'ibindi bintu bantu b'Imana wenye nubivuga tu uyu muntu this man apana ngo he does not love me this man hates me cet homme me déteste hamwe nyene wowe urabibina gukorera ukavuga ati kandi yo kaca wibaza ati none niba nyanka why aguma inyuma yanje why aguma ndondera why je tugumana kubera gukura ko peut-être no ni giki none cyane kwera woroshe kuza arakugarukako arakunda pouvoir agufise he likes the way he feels iyo arakunda ingene yiyumva iyo ariko arakugira ko iyo pouvoir nawe ukayimuha ukayimwemerera exactement abantu bari muri commentaire ndasavye ibintu byose tutavuze ibibazo byose twibagije tutaronkeye inyishu please muze kubitwishura basi turasavye vraiment hari ibintu twabaza reka ndagira iyo mutipe ingene navuye ndamuheba aba ndasavye atubwire kubera twaraheba na akampeba ahandi ngamuheba kora vyandengeye agashagaruka bigaca vyanka navuye ndamuheba basha le jour namuhevye cakumvisha yuko hari igihe igikombe kicuzura bavita la goutte d'eau ego cyane gose ikintu yankoreye kugira ndamuhebe ego si ikintu cyasumba ibintu byose yaramaze kunkorera
yeah kari akantu gato gutya mugani bazi ko kari akantu kari kaguta kari akantu Kari kaza gasigaye kiyongera kugira- mu bindi kugira biseseke kugira bavuga ati this is too much yeah exactly le gars ndibuka naravuye muhira yeah hari umuntu yari yapfuye habaye enterrement yeah byari twa dusibintu dufana vya kure n'uyo muntu yapfuye yeah nawe yari mugenzi wiwe yapfuye muri accident y'umuduga turagenda muri enterrement turahurirayo yeah je mugabo mba ndi kumwe na famille etc duhuriyeyo turaramukanya bisanzwe yambu turagenda tuvuye muri enterrement uratwo zihera nka 13h tuvuye ukaraba tuvuye ukaraba ca ndagenda ndakora ndatamuhira wewe acarataha iwiwe je sais pas ntiyasuye kumvugisha yarafise ibintu atarakimvugisha nahise amasate zo kumvugishiriza kuko yambare ngo ndashobora kuba ariko arandika ariko arakora je respecte nkarindira ko amvugisha so le gars yari yambare nzo kuvugisha gatatu ku munsi nahise amasaha bamvugisha bavyutse barampa agakole ngira ko iminota ingahe saa sita bakantelefona kampuni entre ayo masaha y'amapere nari yakiriye kubera wumva yarambariye akazi kenshi ngaca bakantelefona nka 5 minutes hagati muri donc iyo midi hanyuma iyo midi heze mw'ijoro rero c'était pas tous les jours j'avais un appel hari igihe yakubwira ko yashitse agwa mu gitanda aryama asinzira ko yararushe n'ahandi yagutelefona 5 minutes basha vyari ivyo vyonyene merci the thing rero that happened is je ico gihe nari nkora émission kuri CCIB yitwa la soirée des nouveautés c'était en 2016 mwumve muharure mfise nzokuza 27 ans muharure imyaka nafise mu 2016 muce mumviza igituma nari umwana rero nari nkira kamisi et tout hewe rero ce qui s'est passé c'est que je l'appelle ngeze muri émission genre à 19h émission yatangura 20h twakorana na Armel umwemsi c'est kumona ndamutelefona allo chérie bite ni sawa bite ni sawa none kutasuye kutigeze umpamagara kuva duhuye muri enterrement c'est-à-dire ni mu gatondo gushika iyo 19h jewe natevye ndevuga ati reka yavuye mu kazi nari yakiriye ko batandondeye cyaye bandondera nandika ka message gusa oya nandika ka message gusa sindamukoroka uruvugene j'avais les kugubera navuga nti ndamusavye zarandondera cyane gusumba hava mbara ndamukoroga ubwoba rero bwo kuko bampeba gaca na telefone allo oui none kutasuye kundondera acambwira je ufite naciye naha nabajya batipe wumva abandi bari kumwe muri enterrement hanyuma ca turataha umukozi wese nuko izina ryiwe acarambarira yari atetse ca turasangira etundi kumwe n'abantu n'ubu turacariyo tunywa bikimuhira urumva ivyo nana kimwe shere sava toujours ok ca nambwira mugabo wari gushobora kubaza si sava parce que urumva uheruka kumvugisha mu gatondo duhuye naho nyene duhuye muwanyandikiye tu sais ce qu'il m'a dit wa muntu atanemwe telefone ari wa telefone gatatu ku munsi yaperengera za 5 minutes canke 2 minutes nari yakiriye ko nta musaba ibintu vyo ko banyandike deja narahevye il m'a dit une chose wa mona na uragorana ngo nukuri ngo tu m'étouffes c'est ce qui m'a fait mal nari yakiriye deja ko sindamwandikira do you understand sindamubona misi yose ko arafise akazi kenshi et tout mugabo acavuga ngo je l'étouffe ça veut dire yaraje no kuvuga ikintu kiri inexistant kitanarico ndavuga ni juste pour me faire mal iyo munsi namubwiye umvirize oya hari ababetufa ari ivyo nari narafashe sur moi tutakivugana cyane kubera yambariye ko atamanya fisi tu sais ce que j'ai dit namugariye umbabarire cyane niyo munsi wanyuma nace mpindukiye sinasuye kugaruka yaragarutse n'ivyakunze ya exactement nivyo namama acambwira abakobwa iminsi yose dufashe decision turateba gufata decision ariko iyo tuyifashe trop dur acambwira ngo canambwira umbabarire cyane ko ndakwetufa me mu buzima sinzopfa nsuye kukwetufa umbabarire ko nakunda kwetufa nico navuze ico kintu cyanaja kumubloka mwameje kumubloka naga ni no ndadebloka kwanza ndandika page
wana ingene abakobwa twandika nahise imyaka 19 niba 18 navyo urabona ko jewe vraiment naragerageje ntako naragarutse plein de fois j'ai voulu vraiment que ça marche une chance 2 3 and again ati nagize ntako sinagukoreye sinakuvanze ndi mugabo wawe ibintu nkorera misi yose umengo nukuri vraiment imana ikubabarire cyane canandika hano canandika ni bonne continuation niba atari bonne chance hano kuca abahungu gusa nzari suppose guca avuga yo shene kuri kuri bifata nabi reka zobivugana cyangwa katangura kwisabisha ibigo ngo avuga ati okay sawa yambariye ngo merci acagira n'akantu kameze gutya peace ufite yararindiriye ko niyo mura arabura arageze kugira ibintu ugira niyo mura arabura asigaye nimvira mubona nawe wari kuri amwetu none umuntu yararindiriye ko yo anyway uwo mutipe bahari yubahwe kandi ababarirwe n'Imana oh Imana izomubabarira vraiment je ne suis même plus en contact avec lui vraiment sinon ubwira ngo ndamubona ngukwa aho ibintu biratwenza muri ville umuntu iyo utashaka kumubona vraiment ntushaka kumubona nibaza yuko kandi rero Bujumbura ari ntonyihewe Bujumbura vraiment n'ahantu ho guhurira hano imagine dufise duhurira ariko ntushobora kubona umuntu atashatse kumubona hewe oya mugani bazi ko tutazigifrekanta ça fait trop d'années ngira ntidufrekanta ma andram anyway so jeni bazi ko twabivuze vyinshi hanyuma nshaka duheze ikiganiro parce que urabona ko akazuba katulashije gato nashaka gushimira Belle ko nabwitavye ikiganiro canje. Yo, merci beaucoup Mona Walda, my G, my friend. Kuva kera cyane gose. Ni umuntu wanje cyane. Hama ikindi kintu naco ndashimiye Turel Company, ariwe yaduhaye n'ahantu twakoreye. Turel Company ndayishimiye cyane, ni company nziza, ikoreramo aba musulman benshi, irafasha abantu benshi cyane, ifasha abantu batishoboye, irafasha mu ntara zitandukanye. Donc Turel. Mais à part gufasha bakora iki kindi? À part gufasha barafasha cyane cyane n'abaririmbyi, barafasha abaririmbyi cyane mu buryo bwinshi butandukanye gose, baraduha ubuzi bien sûr que oui. Je mwarambonye ntanga igikombe Gitega, ndashimira MC Ami Pro aussi. Yeah. Ok, so merci beaucoup Belle, merci beaucoup abadukurikiranye twe mwese, subscribe, like na comment, hanyuma mushoye kuduha utu experience twanyuma mu makomantere muduhe, hanyuma umuntu mubona abaye mu ma situation twatwo turavuga gucyanye defo natwe twe turiterera inkuru, c'est juste que mwe muko muratura twe turatera inkuru, nabambwira abantu, hari abantu benshi bakunda bavuga ngo mbona nguravuga cyane ngo gusumba umutumire, hari ikintu mutaratahura, this is a kind of podcast. Yes. Siri wanamuwaza ubuzima bwiwe, ça veut pas dire ko ivyo twe turavuga ni wababizi kunsumvya. Quand j'ai une idée ndayivuga parce que on est venu parler. Voilà. Pareil, nanje nkaza nkomplete vyavuze, ça veut dire c'est pas ubuzima bwa benase, ndisino mubaza ama question ngogira wacambarira ngo sindi suppose kubimusumvya, turashaka duse sujet ngasanga agenda nayimusumvya, it happens. So ça veut dire kandi je ndumuntu asanzwe ari talkative cyane n'ama idée anzana mu menshi, kandi ikintu giyo kinje mu ndasingorane yo guca ndakivuga kugira sindakibagira. Anyway, that's my friend, you know. So yo burije basha, so mu subscribing, mu liking, hanyuma munuge kiganiro umuntu ushaka kubona yisanzemwo mu cinjoyinge, hama nawe nibaza kuzosubira kugaruka umunsi nosubira gutumira mana dusuntumire, kandi bama tuzoze dusubira duhe iyindi sujet twoganira ko je namona twosubira guhurirako, muyiduhe muri comment ndayitegereje. Okay, dusezerane guteka wakundi gutyanye kwabo ivyo ndabizi none ni genre ku juste ça. Okay. Bye bye, bisous. Kazwa TV. We run the world. The solution of all dreams.